Mga dol, sugok may kasagbutan dol. Ganina suba karon kasagbutan na sad. Yate ka dan. Awe ka. Napinig na. Tag agi na ni sugok munta. Sus, lara man dalan na niyo. Sus, gatabok pata dito kanina. Naamali dire. Dito tamo mutabok na. Tulay na guba naman day. Naamali na ning tsada dayo. Oh. Upuunta ko, abin ako ko na. Para sige mo kauban no. Ha. Grabe ka kapoy. Grabe ka kapoy. Uy, na tulay diri. Nakita namin tulay. Swerte. Ha. Nakita ragid migbalay. Ha? Comment mo kung asa ni dapit mga dol. Talakag area ni. Ini nangaligo dito.